Cześć. Dzisiaj sobie zrobimy taki przegląd parapetów, co się zmieniło, taką aktualizację, a co mi pozdychało, co zniszczyłem i no, to przechodzimy może. Dzisiaj zaczniemy sobie od łazienki. Może zacznijmy wpierw od alokazji. Frydek, wariagata. Co tu jeszcze jest? Zwykły frydek. I ta o takich welwetowych liściach od spodu oczywiście alokazja. Ładnie mi rośnie. Czekajcie, ja ją wyjmę i Wam pokażę. Wszystkie alokazje są w wannie, ale to zaraz Wam powiem dlaczego. Ona ma takie fajne jeszcze kropeczki gdzieniegdzie. I to jest w ogóle... Czekajcie, tu gdzieś chyba będzie nazwa tej alokazji. Patrzcie nawet, no. Aha, bo ona była w takim kartonikowej osłonce, może tam była nazwa. Nie wiem, nie powiem Wam na ten moment, jak ona się nazywa. Ma takie fajne welwetowe listki od spodu, grube te listki, grubsze w przeciwieństwie do frytka, bardziej miękkie, delikatne, znaczy delikatne takie w dotyku, nie delikatne w sensie niepodatne na zniszczenie jak frydek. I tak, alokazje są tutaj wszystkie w wannie. Od jakiegoś czasu tam się bije z nimi, z tym całym przędziorkiem, który je atakuje. Tylko że ten przędziorek jest... nie jest na tyle szkodliwy, na ile był dla nich wcześniej. W sensie, że jakby mam jakby kontrolę nad jego liczebnością. No chociaż liście wyglądają tak. To jest chyba ten starszy liść. Ale tak czy siak, psikam, a przynajmniej staram się psikać codziennie, czy prawie codziennie. Mam w zraszaczu tak. Olejek nim z kroplą do płynu z myciem naczyń, do mycia naczyń i tam jeszcze dałem troszeczkę czosnku granulowanego, taki mocny. I psikam sobie codziennie, czy prawie codziennie, bo wiadomo, że czasem zapomnę, te listki. Wszystkie alokazje biorę i psikam porządnie. Dzisiaj to robiłem w wannie, bo normalnie jak ja to robię przy oknie, to po prostu aż te okna wyglądają koszmarnie. Ale no, nie zawsze mi się chce je wyciągać. I tak, one już tutaj trochę stoją, chyba godzinę, dwie. I wiecie co? Ja takim delikatnym strumieniem wody, takim delikatnym, cieplutkim strumieniem wody je całe opłuczę. I tak, ja te alokazje bardzo dokładnie opłuczę, żeby tego cholerstwa się po prostu pozbyć. Wszystkie. Czekajcie momencik, bo zrobiła mi się za ciepła woda, nie może taka być. Dobra, teraz jest ok. I pod wszystkimi liśćmi, pod spodem, od góry, wszędzie po prostu psikam. Dobra, ja już się wcześniej popsikałem, więc już im daruję. No ale oczywiście nagrywanie nie włączyłem. I niech one sobie tutaj odpoczną teraz. Znaczy niech listki po prostu przeschną, potem je wyrzucę znowu na parapet, niech karmią się promieniami słońca. I tak, tutaj mam okno w mojej łazience. Tam jest balkon już. Moje pomidorki, groszki, bla bla bla, ogórki nawet tutaj są. Dobrze, ale my tu jesteśmy dla tych roślin. Jeżeli chodzi o Sansevierię Moonshine, myślałem, że dla niej to nie zrobiło nic. Tutaj wypuszcza ładny nowy listek. Uwielbiam te duszkowe nowe listki. Niech ona sobie tutaj stoi. O, mi tu się bardzo ona podoba. Nie przeszkadza. Jest tak w miarę kolorystycznie tutaj dobrana do pomieszczenia. I teraz... czekajcie, muszę wejść do wanny, bo inaczej Wam nie pokażę. I tak. Tutaj mam aloesy, które raz dostałem w tamtym roku z paczkomatu. Też myślałem, że tutaj nie będzie dla nich za bardzo dobrych warunków, bo jest mało światła. No, okna brudne, bo tu od tego chlapania i pryskania. Tutaj ogórki też kilka dni temu pryskałem, to wszystko tutaj już jest na szybie. Dobra. Myślałem, że tutaj będzie za ciemno, bo tu się wydaje, że dosyć jest jasno na tym nagraniu, ale nie zupełnie. Jest tutaj ciemniej. I aloes molo, przynajmniej pod taką nazwą go kupiłem, on sobie tutaj na spokojnie rośnie. To jest jakaś hybryda niby. Aloes Christmas, Carol,
Ja go mam w planie wyrzucić na balkon. On jest taki bardzo twardy, grubiutki. Ja go mam zamiar wyrzucić na balkon, on wtedy przybierze takich bardzo intensywnie czerwonych kolorów. Tylko oczywiście nie na takie palące słońce, przynajmniej nie na początku. Tutaj wypuścił dużo nowych odnóżek i niech sobie rosną. Tutaj mam kolejnego aloesa, który też się pięknie wybarwia. Może nie w tym momencie, ale uwierzcie mi, że on potrafi bardzo ładnie się wybarwić. Też coś takiego pomarańczowego, czerwonego, przynajmniej te kolce. I zwykły aloes drzewiasty. On jest taki chyba tutaj chyba najgorszym ogniwem. Tutaj te listki były wypuszczone jeszcze zimą, dlatego on ma takie cieniutkie te liście i takie niemrawe. Te dopiero są nowe listki. O jakiś czas temu go już dopiero zacząłem podlewać, tak wiecie, regularniej i zobaczymy, co on z tego będzie miał. Mi się marzy tutaj, żeby to było takie w tej łazience, żeby te aloesy drzewiaste były takim fajnym, takim dużym krzakiem, ale to chyba jeszcze nie teraz. Z takim to przynajmniej nie teraz, nie za rok, nie za dwa, a to jeszcze zobaczymy zresztą, jak to będzie później. Dobra, jesteśmy teraz w tym kąciku, gdzie jest właśnie ta donica z draceną. Dobrze mówię, draceną. No i tutaj ogólnie nic się nie zmieniło, wszystko sobie rośnie tak w swoim po prostu tempie. Owinąłem tylko epipremnum wokół tej draceny, żeby tak gęściej, fajniej wyglądało. Tutaj jest oczywiście pełno ziemi, bo ja to się znowu bawiłem ziemią, zresztą widać rękawiczki, pomidorki, doniczka jeszcze. I tak, tutaj jest Philodendron squamiferum, to jest ten najstarszy liść. Ja go na razie zostawię, wiem, że on jest brzydki, ale go na razie zostawię, słuchajcie. Ale on zaczyna ładnie startować, bo tutaj ma pełno nowych liści. Ładnych, soczystych, nowych liści, słuchajcie. I on sobie tak zaczyna regularnie wypuszczać. Ja go też regularnie zaczynam podlewać. Pokazuję mu bardziej, że go kocham, niż to było wcześniej. Aloes oczywiście kolejny sobie zakupiłem. Tutaj już go żółw użarł, bo dotykał podłogi ten liść. I ten aloes też pójdzie później na balkon w zacienione miejsce, żeby nie doznał poparzeń od słońca. Co do tych pomidorów, to ja nie wiem jeszcze, bo to były pomidory zapasowe, takie rezerwowe, gdy sadziłem tam na balkonie te pomidorki. Tu jest w każdej donicy praktycznie z pomidor, tylko tu jest papryka jeszcze. No, ogródek balkonowy. W ostatnim aktualizacji macie na kanale, coś tam działo. A, tutaj mam jakieś pędy z ziół. Potem je jeszcze potnę sekatorem i wyłożę na donicach, żeby zabezpieczyć rośliny przed takim nadmiernym parowaniem. No. I te pomidory, jeszcze muszę pomyśleć, co z nimi zrobię. Tak samo jak chciałem podkiełkować, wysiać sobie cukinię, bo miałem wrażenie, że ona w ogóle nie chce wschodzić. To tutaj też posiałem tą cukinię, bo już nie miałem gdzie. I oczywiście jak już sobie tam posadziłem ładną cukinię, to te musiały wykiełkować i takie to coś jest. Oczywiście je potem poświęcę, one pójdą też na ściółkę tam do donic balkonowych. Dobrze, jesteśmy teraz na głównym parapecie i tak. To są rośliny, które teraz u mnie najgorzej wyglądają. Tu jest ten ficus moonshine, chyba tak się nazywał. I ten z Biedronki, którego zakupiłem w Biedronce, jakoś sobie nie poradził u mnie. Wyglądał bardzo kiepsko. Tracił później tylko liście. No i do tej pory tak wygląda. Nie wypuścił mi żadnego praktycznie listka nowego, odkąd go zakupiłem. Tutaj są aloesy, które ja przesuszyłem. One wisiały sobie na oknie, tak jak tamaranta. I słuchajcie, no nie wiem jak to się stało, po prostu nie wiem. Może z tej strony, bo on bardziej wisiał po tej stronie. Może z tej strony było takie zbyt palące słońce i po prostu to się za mocno nagrzewało. I to, co ja mu tam raz na jakiś czas dawałem wodę, to po prostu jego to przyrosło. I to po prostu było dla niego za mało.
za mało wody, stanowczo. Ale wiecie co ja zrobię? Ja po prostu tego aloesa wyrzucę, bo mam go w łazience, to jest ten aloes molo. I ja tutaj w tej doniczce i w tej w sumie zużytej troszkę ziemi posadzę sobie te epipremnum, które tutaj jest w tym słoiku. W tym słoiku już od niepamiętnych czasów. I po prostu będzie sobie na spokojnie rosło. Kiedyś mi się zdarzało bardziej przelewać rośliny, teraz znowu przesuszać. Epipremnum to w końcu wyskoczy z tego słoika. Nie wiem, ile to już naprawdę długo stoi. Ma przynajmniej bardzo ładne korzonki. To później to po prostu już się tego pozbędę, bo mam aloesy, nie chcę się tego odratowywać. Może ewentualnie, nie ten też. Na nagraniu w ogóle one wyglądają bardziej tak zielono, żywo niż w rzeczywistości, ale tak troszeczkę. Nie chcę mi się do tego odratowywać, będzie mi to zajmowało niepotrzebne miejsce. Wyrzucę po prostu tutaj te epipremnum i będzie się później to lepiej prezentować na oknie. I tak, jeżeli chodzi tutaj o to, moja Monkey Mask, wiem, że ona nie wygląda, ale naprawdę dbam o nią lepiej niż wcześniej. To już jest jakiś plus. To po prostu jeszcze wezmę, wyrzucę. Storczyk Phalaenopsis, którego też połamałem. Tutaj te jego stare liście wypuszcza teraz nowe i nowe korzenie oczywiście. On się wydaje taki odwodniony, ale nie jest, bo dostaje regularnie wodę. Naprawdę regularnie, obiecuję. I tak, nowe liście wypuszcza, to one są takie fajne, jędrne, twarde. Tylko wiecie co, te stare, one są takie bardzo takie delikatne. Niektóre jeszcze dostały poparzeń. Już w ogóle go musiałem odsunąć. Czekajcie, gdzie jest te poparzone? No, jakieś poparzenia, niepoparzenia. Musiałem go odsunąć jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej niż stoi. Teraz musiałem w ogóle zakryć go. Bo tutaj stoją alokacje, tylko pokazywałem wam. One się na razie moczą. Na razie się tam sobie siedzą, niech się sobie odkapią. Niech sobie tutaj wszystkie obrudzić. I tak, na parapecie zewnętrznym mam tutaj sałatę Loro Rossa. Ona tak bardzo ładnie, taka jest czerwona, taka ładna. Wysiałem sobie tam jeszcze dzisiaj lawendę znowu i szałwię. Bo głównym nazwę to ogródku balkonowym, bo nie ma teraz lepszego słowa. Tam rosną mi zioła, ale szałwia to naprawdę, tymianek szałwia to chyba najgorsze, co mi tam rośnie. Po prostu tragicznie rośnie. I tak, co to jest? To jest, moi drodzy, czekajcie, żeby jej nie zamordować. To jest, moi drodzy, moja nowa Wanda. Kupiłem ją w wazonie, oczywiście z wazonu ją wyciągnąłem, no bo to jest po prostu... Ja się bałbym, że ona mi po prostu zgnie. Ona jest podatna na gnicie korzeni, po prostu. Ona kocha mieć powietrze w korzeniach, dlatego też u mnie wisi, nie jest w niczym. I po prostu moczę ją codziennie, czy raz na 2 dni. Teraz jest bardzo ciepło, to więc codziennie staram się. I zaczynają tutaj rosnąć nowe listki, bo są takie ładne, nowe, jasne przyrosty. Tutaj może tego nie widać, ale faktycznie tak jest. I poczekam w międzyczasie, aż wypuści kolejny pęd kwiatowy. Ona nie pachnie, szkoda, ale ma piękny, intensywny kolor. Naprawdę bardzo mi się podoba ten intensywny kolor. Dzięki temu jest po prostu więcej życia tutaj na tym oknie. Maranta oczywiście ładnie rośnie, cały czas wypuszcza pędy kwiatowe. Tu jest tylko taki brzydszy liść, jeżeli chodzi o marantę. A tak... Oj, czekajcie, żeby nie połamać Wandy. A tak to jest wszystko bardzo dobrze, bardzo w porządku. Czekajcie, tylko ja sobie roletę dam do góry. Do góry, bo mi zahacza o kwiaty Wandy. No i na początku, słuchajcie, jak moczyłem tą Wandę w tym wiaderku. Pokażę wam wiaderko. To jest wiaderko, woda sobie stoi normalnie tydzień. Jest tutaj normalny, zwykły, syntetyczny nawóz do storczyków dodany.
I raz dziennie, po prostu rano jak wstaję, albo po prostu jak mi się przypomni, czy jak będę miał czas, e, wkładam ją tutaj do wiaderka. Ona sobie stoi w tym, na spokojnie się nie połamie, bo wtedy jak ma nasączone, jak ona jest popita wodą, czy po prostu zmoczę te korzenie, to one się stają coraz bardziej elastyczne. I wtedy normalnie nic im się nie dzieje. Ona tutaj sobie siedzi 15, wolę jednak 30 minut, czy tam troszeczkę dłużej też, jej się nic nie stanie naprawdę, jak na tej postoi. Biorę ją, potem wyciągam, lekko nich okapię i daję ją z powrotem tam, na to miejsce, gdzie wisiała. Ale ogólnie jak podlewać Wandę, to cały filmik mam na kanale. Tam w playliście o storczykach od A do Z, bo tam sobie wrzucam takie rzeczy. I później, w późniejszym jeszcze jakimś okresie domówię sobie jakąś Wandę. Na przykład czerwoną, czy jakąś inną ciekawszą. Pachnącą przede wszystkim, chciałbym pachnącą. I domówiłem jeszcze kilka innych storczyków, 3 storczyki. Kora jeszcze do mnie jedzie z pewnego sklepu ze storczykami. Później na kanale zrobię unboxing i tam przedstawię te storczyki, trochę o nim opowiem i dlaczego akurat takie. Jeżeli chodzi o storczyki, dobrze, po kolei wszystko, do storczyków zaraz tutaj przejdziemy. Tu mamy jeszcze słoiczek z kolejnym Epipremnum Cebu Blue, Philodendron Scandens, ten zielony. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o storczyki dalej. Ten storczyk przeżył u mnie bardzo dużo różnych szoków i przeżywa mój właśnie powrót do storczyków. Czyli uczeniu się, zajmowaniu się storczykami prawie na nowo. No tutaj jednak troszeczkę jest. I pogniły mu wszystkie korzenie, bo najpierw zostały bardzo mocno przesuszone, potem podlane, potem znowu przesuszone i porządnie podlane. I on wypuścił dużo kejki. Tylko jest jeden taki problem. Te kejki zaczynają się powolutku marszczyć z braku wody, bo przecież matka nie ma żadnego zdrowego korzenia. A przynajmniej tak mi się wydaje. Te są takie twarde, ale naprawdę reszta jest martwa. Wszystko inne, co jest niżej, jest martwe. Kilka dni temu wziąłem te maluszki po prostu i tak jak one są na tych gałązkach, to wziąłem je i po prostu je zamoczyłem w miseczce z wodą. Ale później nagram filmik, jak robię szklarynkę takiemu storczykowi, szklarynkę, no po prostu jakoś go tak regeneruję, bo to jest jednak, jakby nie patrzeć, storczyk bez korzeni. A to jest jednak, bardzo mi się podoba ten storczyk, więc warto. Trzeba po prostu zwiększyć mu wilgotność powietrza, żeby tak szybko nie przesychał. No i wiadomo, tymi korzeniami storczyk też pochłania wilgoć z powietrza. Może nie tak jakoś specjalnie efektywnie, ale lepsze to niż nic. Ten liść po prostu później mu usunę. Wyłożę to do moją szklankę jakimś medium. Postawię go na tym, pousuwam wszystkie korzenie i on po prostu będzie sobie tam rósł. Rósł, regenerował się. Najważniejsze, żeby puścił korzenie. To jest najważniejsze. Bo tutaj nic nowego nie wypuszcza na razie. Tylko nowe liście. Jeżeli dalej chodzi o storczyki, tutaj jest storczyk typu Cambria. O takich małych, drobnych kwiatach. Jego jeszcze muszę przesadzić, ale czekam na drobną korę, bo tego motylnika przesadziłem do gruboziarnistej kory. Bo taką po prostu miałem. Bulwy są pomarszczone. Wiem, że te korzenie, które on tam ma, żyją. Tam jest dużo też mchu, perlitu. I wypuszcza nową pseudobulwę tutaj. Mój storczyk Brassias ma takiego kikutka, on dalej się jeszcze regeneruje, ale ten kikutek jednak wypuszcza te korzenie, chociaż ja bym był bardziej skłonny już kupić nowego storczyka. Tego nie wyrzucę, ale chcę po prostu nowego, zdrowego, który będzie mnie cieszyć, będzie mi kwitnąć. Sabotek. Tutaj jest aloes, który też został przelany, bo ja psikałem intensywnie te alokazji, które na początku filmu wam pokazywałem. I po tych liściach ta woda sobie skapywała tutaj. Cały czas. I on potem się pochorował. No jeszcze został przypalony przez słońce. Ma takie niemrawe kolory właśnie. Chociaż znowu na nagraniu tak to nie wygląda, no ale uwierzcie mi na słowo, że jest taki bardziej zbrązowiały. Ma taki ton brązowy bardziej. Tutaj są kolejne aloesy. Też dzisiaj podlewałem. Tutaj macie nazwę, jakby ktoś chciał.
Też to jest bardzo ładny, ozdobny aloes. Teraz jest słabo wybarwiony, później będzie bardziej. Tu są oczywiście Sansevierie, ta w zupełności sobie bardzo dobrze radzi. Nic przy niej nie robię, zapominam ją jak cholera podlewać, ale sobie dobrze radzi. I tutaj są Sansevierie, które przesadzaliśmy chyba wcześniej. No i one zamiast ogólnie rosnąć w rozetę, to wypuszczają babyki. Od tej tiary jest tutaj dziecko, a od tej... Oj, czekajcie, żeby to wam pokazać lepiej. A ta wypuszcza tutaj. Mnie to w zupełności nie przeszkadza. I słuchajcie, tu jest najlepsze stanowisko, bo tu jest najjaśniej. Tu jest też słońce. W razie czego po prostu zasłonię im to roletą. A jeżeli będzie tutaj za dużo miejsca, znaczy za mało miejsca na rośliny, to po prostu te wyeliminuję w taki sposób, że pójdą do łazienki, nie na tamto okno. Bo tam sobie na spokojnie poradzą. Dobra. I później oczywiście wstawię moje alokazje na tych tackach. To na razie też nie będzie w tacce. Będzie tak mi się lepiej fajnie podlewać, szybciej przy okazji. Jedna woda oczywiście z nawozem do storczyków i wszystkie. Też się tak nie zaleca, żeby wszystkie wkładać do tego jednego pojemnika albo moczyć w tej samej wodzie, jeżeli chodzi o storczyki, bo można przynieść tam jakieś choroby i inne paskustwa, no ale po prostu ja to biorę na swoją odpowiedzialność i jestem bardziej leniwy, no. Chodźmy teraz do innego pokoju. Tutaj oczywiście rośliny są, powiedziałbym, w gorszym stanie lub w takim mieszanym. Tak, tutaj są kaktusy, może nikogo nie interesują, ale epipremnum, które walczy o życie, bo jest cały czas albo przesuszane, bo jest po prostu zapomniane. Ale rośnie. I ma jędrne listki. Te może pierwsze są takie bardzo niemrawe, ale uwierzcie mi, że epipremnum jest jędrne. I ładnie wybarwione, jak rośnie w tym kącie. No, tym bardziej rośnie w tym kącie. Tak, tutaj jest zielistka i ona walczy o życie, znaczy raczej zginie, no bo została już przelana bardzo mocno. Zauważam to dopiero wcześniej. I mój brat, który jest o wiele młodszy, o wiele lepiej dba o tą swoją zielistkę, którą dostał w ogóle z odnóżki ode mnie, bo on ją stale jakby utrzymuje w takim, no, ma suche podłoże cały czas praktycznie. I on tam raz na jakiś czas ją po prostu podleje, ale ona, uwierzcie mi, że rośnie u niego bardzo ładnie. Storczyk, który z przekwita, Phalaenopsis, też go szkoda, to jest jakaś hybryda z marketu. On się staje coraz bardziej słabszy, podatny na szkodniki, wciornastki, bo tam siedzą pod liśćmi. I on po prostu słabnie w oczach. Albo on wypuści kejki, albo po prostu umrze zwiennie, no trudno, szkoda, bo bardzo ładne ma kwiaty ta odmiana. Bardzo ładne. Calathea, ona tutaj chyba radzi sobie najlepiej. Też były na niej przędziorki, ale oczywiście zostały zwalczone. I ona sobie normalnie tutaj stoi, wypuszcza cały czas nowe listki, rurki, które się już pootwierały, ale mniejsza z tym. Wygląda bardzo ładnie, bardzo zdrowo. I jestem bardzo zadowolony z niej. Bardzo. A specjalnie jakoś o nią nie dbam, tylko żeby po prostu traktować ją jak marantę. I ja ją tak traktuję, żeby ona miała stale po prostu wilgotne podłoże. Czasem jak leciutko przasknie, to się nic nie dzieje. Ale jak ma... To jest akurat jej chyba największa skaza, jaka teraz występuje. Tutaj jest Petunia Black Mamba. Bardzo ona ładnie pachnie, bardzo pachnie, ładnie. Później będą z niej zrobione sadzonki, kochani. I wyrzucę ją na balkon. Na balkonie jedną mam, ale ona jakoś taka sobie jest. Ona jakoś tak nie chce mi kwitnąć jak tutaj. Oczywiście sadzonka maranty. Maranta jest bardzo wdzięczna, polecam. Uwielbiam maranty. To jest ta Fascinator Tricolor. Znowu Aloesy Molo. I ta, jak ona się tam nazywała? Haworsia. Też z początku coś jej się tutaj oberwało mocno, ale zaczyna ładnie wypuszczać nowe liście i będzie to później ładnie wyglądać. Tutaj jest jeszcze Aloes
Christmas Carol. On jest taki bardzo słabo wybarwiony, bo widzicie, on jest tutaj pozakrywany. Też nie jest na specjalnie słonecznym stanowisku. No i tak. Tu jest papryka, która też jeszcze była rezerwowa i miała pójść na balkon, ale jednak nie poszła i nie wiem, co z nią będzie. Sadzonka petunii. Tutaj jest. Czekajcie, bo mi wyleciało z głowy. Tutaj jest Cindapsus. I on tutaj sobie ładnie wypuszcza kolejne liście, coraz mniejsze. Myślę, żeby go później jeszcze pociąć. Zrobiłem sadzonkę, tam miałem w słoiczku, ale ona mi się po prostu nie przyjęła i zgniła. I on sobie tutaj bardzo dobrze radzi. Bardzo dobrze. Czasem tylko trochę zwija liście, ze względu na to, że może chce bardziej pić, ale to nic się absolutnie nie dzieje. Tutaj jeszcze na zewnątrz jest rzodkiewka, papryka, która już tam będzie za niego kwitła. Rzodkiewka jest zostawiona na listki. Dobra. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tutaj gdzieś się pojawiły kolejne odnośniki do filmów. Klikajcie sobie, jeżeli chcecie coś obejrzeć, czy Was coś zainteresuje. Serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia. Cześć!